Сәлем, сәлем әлем, арудың әлеміне. Қош келдіңіздер. Достар, қараңыздар, біздің пакетіктеріміз өте-өте аз. Всего лишь шақталы пакетик неке. Және де видеоны бастамастан бұрын обязательно лайк, подписка, колокольчик, және де комментарий жазып, басып кетуді ұмытпаңыздар, себебі бұл мен үшін қатты-қатты маңызды, және де мен сіздерді жақсы көремін. Неге өте аз? Ал мұлай болса кетті. Достармын, сіздерді алдында қатты-қатты қуантам дегенмін, иә. Және де қазір мен сіздерді қатты-қатты қуантамын. Біріншісі, қараңыздар. Осындай бір пакетик, мен сіздерді бір ақтала емес, екі пакетикпен таныстырамын. Және де қараңыздар. Бұл осындай пакетик біріншісі. Бұл пакетиктің аты біліп тұрғандарыңыздан Панама. Осындай үштал түстер бар. Жасыл, фиолетовый, розовый. Осы пакетиктердің ішінде панамалар болады. Просто панамалар емес. Суреттерімен болады. Енді сіздерге қызықты болу үшін мен просто панаманың ішіне панама салмайтын шығармын. Әрине, оның ішіне қызықты бір нәрсені де қосуым керек. Вот, сондықтан да мен ішіне суреттер салып қойдым. Декорлар. Короче, мінекі осындай. Үш пакетик. Ал келесі менің пакетигім. Мінекі осындай. Пакетиктің аты спорт заттары. Мінекі осындай розовый түсі бар. Қызыл, көк, жасыл, және де сары. Эх, бұны сіздерге жап-жақын сындырейін. Қараңыздар, бұл пакетиктің бесеуі бар. Яғни, бес таласындай, бірінші орын, екінші орын деген. Бұл пакетиктің ішінде, бұл коллекцияның ішінде, бұл коллекцияның ішінде спортсмендер немен айналысады, және де қандай заттармен айналысады, солар болады. Неке? Маған екі осы пакетикте ұнап тұр. Неке прям екеуі де әп әдемі. Ал олай болса, қазір күте тұрыңыздар, панамаларымыз қалып қалды ғой. Олай болса, біз таңдаймыз. Достар, конфетный автомат, яғни автоматтан ең соңғысы қалып қалыпты осындай. Алтын түсі. Сондықтан да біз таңдай алмаймыз. Зоопарктен дәл сондай, осындай сұр түсі қалған. Көк звездочка. Ал Свинка Пеппадан бізде алдында үлкен, прям главный герой шыққан сразу мінекі. Давайте мынаны таңдайық. Прям қараңыздар. И если что, она құстарға не обращайте внимание. Ла-ква-ква-ква дерет. Біз олардың атын Аружан мен Мұхамеджан деп қойдық. Келесі біздің жаңа пакетикіміздің бірі. Мінекі осындай розовый қыз. Обе, розовый. Йо, достар, розовый қыз деппін ғой. Йо-мо-йо. Короче, таңдаймыз. Давайте, мінекі, мынандайын таңдайық. Давайте панамамен прям келетінін таңдайық. Давайте, мінекі осындай жасын алдым. Және де мен алдында бір жыл бұрын ба каратэден бірінші орын алғанмын. Және де комментарияға кім қандай үйірмелерге қатысқысы келеді, жазып кетіңіздер, бұны менде білгім келеді. Панама. Мінекі осындай жасыл түсін аламын.
қараңыздар, қандай үдемі прям. Енді осы пакетиктермен таныстырып шығайын. Кеттік. Ой-ой-ой, біз келдік. Неке осынша пакетикті біз бүгін сіздермен ашатын боламыз, қараңыздар. Автомат ең соңғысы осындай алтын түсін алдық. Себебі басқа басқа осындайдың басқа түрлері болмады. Ең соңғы пакетик біздің жалды. Бұл өте қызықты ито болған еді. Бәрімізге қызықты болған пакетик. Негізінде автомат бұл менің ең сүйікті пакетик еді. Бірақ мінекей. Бұның да уақыты келді бітуіне. Қазір осыны ашатын боламыз. Неке осындай алтын. Зоопарк. Тоже ең соңғысы. Осындай сері. И осындай көк звездочка. Зоопарктан енді мүмкін бір жабайы жануар шығатын шығар. Немесе үй жануар шығатын шығар. Бірге көрейік, ал ол үшін қалай ең соңына дейін көру үшін сен барлық пакетиктерді біліп қоясың ғой. Так, келесі свинка папаны айтайық. Оның достары немесе отбасысы шығуы мүмкін. Домик, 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 неке. Обычный домик, оны таңдай алмайсың, как бы барлық бірдей. Короче, осындай домик. Үш этаж. И мен соны салып едім, Фатима сразу келді. Свинка Пеппа! Свинка Пеппа! Деп шықты ғой прям. Фатимаға свинка Пеппа қазір ұнап көтті прям сразу. Біздің екі жаңа пакетикіміз бір-біріне қатты ұқсап тұр прям. Прям әп-әдемі болып тұр бір-біріне қараған кезде. Неге осы Панама бірінші орын алып тұр прям. Неке бірінші біз осындай жасыл Панама таңдадық. Қараңыздар осындай. Жасыл Панама. Кімде Панама бар? Лайк басыңыздар. Ал кімде бандамка бар? Колокольчик басыңыздар. Неке осындай жасыл. И осындай жасыл. Там бірінші орын, екінші орын деген. Вот, смотрите, прям жа-жа-смаға, наптор. Прям, қараңыздар, какой прям әдемі, прям, үші екіна жүрден қойсам. Әдемі, өптіреші, үші маған қатты наптор негізінде. Бірақ маған барлық пакетікте ұнайды, ал олай болса ашып жапстырайы. Сарым неке менің каталогым. Әне де менің жерде бір балта жапстырып қойды. Әдемі болу үшін себебі менің каталогымда ешқандай наклейка жапстырып тұрған жоқ. Декор жоқ. Ну, бұлай да тұра берсін. Нормально, мынадай цветочкалар тұрғанда зап-запай. Но, та-дам! Қараңыздар, мына жерде осындай бу деген наклейкер бар. Бу деген. Әндесіне музыка деген наклейка. Ютуб. Есіне инстаграм. Бұны, достар, біз емес жасаған. Бұны Айшаға, Тосынсаға берген. Неке осында төрт наклейка. Сосын біз наяқ мұна бетін құртпай, мұна артын жатып тұрыс қалдық. Менеке құрымдар. Әдемі, прям ютуб как раз мен прям... Сіздерге осы видеоны арнап түсіріп жатырмын ғой. Вот артында енді ютуб болады. Так, бірінші біз сразу автоматтан бастаймыз. Автоматымыз, ай автоматымыз. Ең соңғы автоматымыз қалып қалды мінекі осындай алтын. Өзінде автомат больше всего маған қатты ұнаған. Вау, достар, так и білдім, что маған кола попадется. Қараңыздар, как раз нақты соктар, прям білдім, я? Фоппа. Вау, біздің коламыз дайын.
қараңыздар. Ұрақ! Некім. Осы үлкен біздің бір коллекциямызды бітірді. Қараңыздар. Маған больше всего енді автомат қатынады. Енді бітірді. Тағандарымызды семья қояйық. Зоопарк. О, как раз тұрген. Некесіндай серый. Кук. Звездочка. О, май гад. Ай, бой, достар бізге. Көзім ашып тұрған лягушка шықты. Капец, достар. Йоу, мен прям ұмытқығам ғана лягушка туралы. Мәәә, достар, капец. Йоу-майо. Не кидаем. Бір коллекцияны бітірдік, бітірдік. А, Свинка Пеппа, точно біздің Свинка Пеппамызды. Ешқашан ұмытпаймыз біз. Свинка Пеппочка, Пеппочка. Так, короче, қай жерін жұлсақ болады екен. Давайте интересно болу үшін крышасын жұлтыстаймыз. Достар, бізге уже екінші главный герой попадаться етіватыр. Это вообще что ли? Бізге Джордж келді, капец. Міне, қажып сұрайға. Прям Пеппаның қасында тұрсын. Екеу подряд шыққан нес? Мәмі, қызықтырақ болады деп. Налар ең соңында шығады. Сөйтіп подписчиктеріме қызықты болады десем. Екеу де сразу шығып қойыпты ғой. Қарыңыздар, Свинка Пеппа, Тедди мен и Джордж өзінің динозаврикімен сразу шығып қойды біздің осы коллекциямызға. Мінекі панамалар пакетігі. Осындай адамдардың бастарына панамаларды кигізетін боламыз осындай. Жасыл. Қанды панама шығады кені. Уже интересно. Вау, достар, бізге сынды прям бұл банан. Мен бұл, достар. Достар, бұл банан. Мен бұны шықстан көркем. Күшті, бірақ мен бандамка алдым. Бандамка, ауф, бандамка, ауф. Мен больше всего бандамкан жақсы көрем. Не знаю, но почему, не знаю, но почему. Ну, больше всего маған панама и бандамка екеу бір. Но бандамка ол, панама болсындай шапка сияқты. Ну, обычно шапка сияқты. А бандамка олындай орамал ол, типа такое. Вау, здесь так разрывама жастырып көзіп көпем әдемі. О май гад, қарыңдар, лама бірінші орын алды. Уху! Эх, ал қашан біз? 1 миллион подписчикке жететін біз. Өтірік айтам, біз 1 секундта жете аламыз ғой. Өтірік айтам, біз 1 секундта жеңе аламыз. Немесе, дәл қазір бұның бәрін Мінекі осы видеоны көріп тұрған адам ғана істей алады. Бұны тек қана осы видеоны көріп тұрған адам ғана істей алады. Ал басқа адам істей алмайды. Мінекі бізге осындай шықты. Ну, жасыл, то есть, пакетик таңдады мен, ане, шықты. Обай. Бұл бізде осындай теннис. Так, хайда доп. Давай. Кім теннис ойнайды? Лайк сіздерде. Менің бір еңілік деген бір подружкам ойнайды, короче.
прям жесткий день. Но мне барни пилит. Но теннис это не самое лучшее. Самое лучшее это карате. Карате. I love you. Ники безгрузный дает теннис. Ну какой какой. Мне кибаска пакетик жоқ. Ал енді автоматтан бастап көрсетіп шығамын. Себебі әтпесе сіздерге бәрін жаттап алмайсыздар ғой. Я? Мінекі біздің бір коллекциямыз бітті. Бізге нақта Пепси, Макси чай, кола шықты. Киндер, попкорн, сыр, лейс. Твикс, киткат, баунти шықты. Және де достар, бүгін менің чата тамағым ауырын қап тұр. Кішкене андай тип сухой болып тұр, да? Су іштен де ештеңке болмай, ештеңке деп қой. Ештеңке болмай тұр, өзгермей тұр. И вот, чата тамағым қырылдап тұр, да? Сіздерге. Мінекі бізге осындай лягушка шықты. Көзі бақырайып тұрған, сен неге подписаться етпедім деп саған. Мінекі осындай лягушка. Коллекция, короче, тоже бітті. Давайте біткендерді коллекция дейміз, короче. Түлкі, мысық, қоян, аю. Қалайет, нау, мә, нау. Қалай еді на қазақша? Балық па? Білмеймін, қалдым. Вот. Так, келесі. Бұл қалды. О май гад. Бұны енді прям все деп бұлтырға айтам. Бізге Джордж шықты. Осында өзінің динозаврикімен біздің бетімізге келіп алды. Және де осында Пеппа Тедди мен кетіп алды. Ал енді келесе, қандай адамдар шығады кен? Ой, привет! Сен Аружанның подписчигісің ба? А, мен сені танымын. Егер сен бізде бәрі барға да жазылсаң, онда сен екеуінің де нағыз родной екенсің. Я, Пеппа дұрыс айтады. Егер сен бізде бәрі бар және де Арудың әлеміне лайк басып, колокольчик басып, комментарий жазып, бәрлық. Істесең, барлық жұмыстарын істесең, онда сен олардың нағыз родныйсың деп аталған. Деп, сіздерге жазылсын деп айтып жатыр папалар тоже. О май гад, достар, сразу күшті шықты ғой, короче. Все. Бізге осындай банан мен шықты. Осындай, короче, банан. Мен бұны шықстан көрген бірақ. Бару, әдемі оп тұрды, да? Ну, прям в точку мада, басқа түстер болды. Гиллама. Ауэх, бұл бұл тұрға айтам. Шықымаймыз, девочки. Спорт пакетігі. Никилама бірінші орны алды. Теннистан пока что. Куриклама тағы да қандай спорттардан бірінші орны алған екенін. Міне басқа пакетік жоқ. Пью, басқарық. Және де достар, мінекі осымен біздің видеомыз аяғына дейін жетті. Мен сіздерге бәрін көрсетіп шықтым. Айтып шығайын. Мен сіздермен бірге сәлем дейістім. Мен сіздермен бірге пакетиктері таңыстырдым. Таңдаттырдым. Сіздердің көздеріңіз ше. Еще мен сіздердің көздеріңіз ше. Не істедім? Мен сіздердің көздеріңізше соларды ашып жапсыттырдым. Қайыттан көрсетіп шықтым. Еще мен сіздермен бірге олардың бәрін арқайсысын айтып шықтым. Анау бітет, мен ашқан кезде, анау бітет деп бәрін айтып шықтым. Енді біздің ең соңғы заданиемізді сендерге осы видеоның астынан лайк басып, подписаться етіп, колокольчик басып комментарияға. Және де достар, мен көзімен біздің видеомыз аяғына дейін жетті. Мен істеген жоқ.
Мен сенімен бәрін істеп бол. Бәрін істедім. Мен сенімен бәрін істедім ғой, короче. Даже мына артындағы паливный наклейкаларды көрсетіп шықтым оға. Короче, мне осымен біздің видеомыз аяқтан жетті деп 100 рет айттым ғой. Вот, келесі видеоға дейін кездескенше менің родныйларым.